Já, svo er ekki eitt niðurstaðan, svona greiðlega vonbrigði þurru uppi í staði kannski? Já, klárlega, með fyrirháleikin sem áttum. Það áttum við að vera búin að ganga frá leiknum með færið sem við fengum og það, en það fáum bara eitt skýta marka á okkur í seinnáleik, upphæði seinnáleik sem að dreifa svolítið úr okkur. Og eftir það var þetta bara svona mikill barningur og mikið návi og seinnibolta og öllurinn ekkert frábær, þannig að það var ekki mikið í boði. En hérna, við fengum held í besta færi seinnáleik, samt sem áður, til þess að klára leikinn. En það verið svona ekki vera detta fyrir okkur þessa dagana, en við þurfum að halda áfram og ná að tengja saman vonandi núna tvo góða hálfleika. Og þegar við sáum það í fyrirháleik, þegar við spilum svona, það voru hörkulið. Nefndurinn mitt, fyrirháleikinn sérstaklega, svo kannski gamla klísan, leikur tveggja hálfleika þarna, svona, fáið marka okkur bara fyrstu mínútinu í síðara hálfleik, bara hversu mikið svona, bara slóða okkur út af laginu? Já, klárlega, bara svona, þetta mark kemur basically upp úr engu og leikurinn var alltaf svona farin í gang og vont að fá þessi mark á þessum tímabúti leiknum, það sem að við hefum að komast í gegnum fyrstu 10-15 mínútinar og eftir það hefur við kannski fengið eitthvað meira pláss til þess að spila, það gefur þeim mikið momentum í leiknum og þeir eflast við það og við þurfum bara að sérstaklega að læra þessu og við þurfum að ná að tengja saman tvo góða hálfleika og ná hana góðu 90 mínútur, það er saman það að við erum í fyrirhálfleik þegar við förum hátt á völlinn og náum að pressa andstæðinginn þá hérna, þá erum við bara nokkuð góðir. Þú barst fyrirlega bandi í dag, þið eru að greiðlega stolt af að byrja þetta merka band. Já, klárlega, bara mjög stoltur og það er bara að loka þessu með sigri, sko. Það snýst bara það og jafntefli í dag, bara drullu svekkjandi. Því að með að við færum alltaf sem það, áttum við bara að vinna hennar leik, sko. Svona þú horfir bara svona á þetta svona beint eftir, bara, hvað fæstu svona bara skilja á milli liðan í dag? Það var bara leikur tveggja hálfleika, klárlega. Við vorum í fyrirháleik miklu betri, þeir voru betri í seinnihálfleik. En þeir fá sem ekki mörg færi, við fáum færin, bæði fyrir og seinnihálfleik, til þess að ganga frá leiknum. Og það er bara skilur á milli, við þurfum að fara að skora og færa hann. Við sáðum hann líki slóðu ekki leiknum í sumar þegar í fyrirháleik að við fyrirháleikum þar voru mjög góðir og þau geta gengið frá leiknum þar líka. Og endanum töpu við leiknum sem er greiðlega svekkjandi, þannig að við þurfum að fara að tengja þetta saman og setja saman sigra. Líktist þannig byrja ykkur næsta mánudaginn, bara svona, hversu svona bara gíraður eru það bara kvitta fyrir þann leik á mánudaginn? Já, klárlega, það verður allt öðruvísi leikur heldur hann í dag og bara við þurfum að fara með það hugafæri inn í þann leikar fyrst og fremst að ná að tengja saman tvo góða hálfleika og ná góða 90 mínútum og bara það er bara mikilvægt, við þurfum að halda áfram og vorandi bara skora og færa um okkar af því að við gáum ekki mörg færa á okkur í dag og hérna við hefum bara, eins og ég sagði, við hefum bara að vinna svona leiki sérstaklega heima þegar yfirburðir eru svona miklir eins og þeir voru í fyrirhálfleik. Gangi vel.